School of Health Research, hamutuk ho Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, realiza semináriu nasionál kona-ba aprosimasaun saúde ida ne'ebé adota ona iha Timor-Leste, atu responde ba brucellosis reduction using conditioning element in Timor-Leste. Semináriu nasionál ne'e rasik hala'o iha Zel Vila Aimutin, Dili, kinta-feira loron 23 fulan Maiu tinan ne'e. Diretora Nasionál Veterinária Joanita Bendita da Costa afirma, sira hala'o ona zero survey ba moras brucellosis iha tinan kotuk, no husi diresaun ne'ebé fó apoiu sira-nia peskiza dehan brucellosis ne'ebé daudaun iha karau sira ne'e identifikadu iha pursentu 48. Husi ita-nia servisu ne'ebé mak hala'o, katak ita halo ona zero survey ba moras brucelose ne'e iha tinan kotuk, tinan kotuk kedas, i hosi ita-nia diresaun ho ita-nia parseiru sira ne'ebé mak fó apoiu ita hala'o peskiza ne'e, katak ita-nia brucelose ne'ebé mak agora iha ita-nia karau sira, karau baka liuliu, iha Maliana ne'ebá ne'e, ita identifika katak la'ós Maliana de'it, ita halo iha munisípiu hira tolu iha área fronteira, iha hanesan ohin reprezenta suku 98, ne'ebé mak ita identifika 48% nia prevalénsia ne'e aas tebetebes. Maibé ho ita-nia ohin loron Brus TL ninian ne'e, ita fokus liu ba área iha Maliana ne'e, suku haat ohin ne'ebé mak ita aprezenta ne'e katak, sira depois de ne'e sira aprezenta katak ita-nia prevalénsia ne'e kontinua aas. Ne'e mak hanesan ohin kada uma ida se nia karau tolu, karau ida ne'e pozitivu ba brucelose. Tanba ne'e mak ita tenke halo sosializasaun, planu hanesan ohin ita sei halo sosializasaun. I antes ne'e ita halo ona, mas agora ita sei kontinua foka liu ba sosializasaun, besik an ba komunidade, hodi esplika ba sira katak ida-ne'e mak nia risku, saida mak ita bele halo, ba oin saida mak ita atu halo. Depois, se programa vasinasaun ita atu halo, tama programa vasinasaun karik, oinsá sira aseita ho ita-nia programa ida-ne'e para hodi redús risku ne'e para ita bele hasa'e produsaun. Liuliu nia impaktu saúde públiku no impaktu ekonomia. Ne'e maka ho Menzies ohin loron ne'e, apoiu husi Menzies maka apoiu orsamentu hodi halo ita-nia peskiza iha Maliana ne'e. No mós apoiu ita-nia tékniku sira ne'ebé mak durante ne'e envolve iha ita-nia atividade sira, peskiza ninian ne'e. Ida-ne'e maka husi parseiru nian, mas husi governu ninian, ita mós la'ós dehan atu la apoiu, maibé ita-nia laboratóriu veterinária, ita-nia tékniku sira-ne'e, ita-nia rekursus umanus, ita-nia ekipamentus balu ne'ebé mak uza ita-nia laboratóriu hodi halo peskiza, hodi halo teste ba sampel sira-ne'e, ne'e husi parte governu ne'ebé parte rua ne'e kolabora mak hodi realiza ita-nia peskiza ne'e nia rezultadu. Iha fatin hanesan, Country Manager Australia Center for International Agricultural Research, Luis de Almeida, sente kontente tanba ohin loron Timor iha ona ninia peritu rasik. Hamutuk ho peritu husi Menzies, bele implementa peskiza balun hodi rezolve kazu balun liga ho impedimentu ba dezenvolvimentu iha setór agríkola. Governu Austrália liuhosi Sentru Peskiza Agríkola Austrália nian ba agrikultura kontente tebes tanba ohin loron iha Timor ita peritu sira rai-laran bele servisu hamutuk ho peritu sira hanesan mai husi Menzies atu implementa peskiza balu hodi rezolve kazu balu relasiona ho impedimentu ba dezenvolvimentu liuliu iha setór agríkola ne'ebé ita sai hanesan setór prinsipál mós iha Timor-Leste. Agora, ida-ne'e hanesan komitmentu ida ne'ebé forte hosi Sentru Peskiza Australiana nian iha Timor, ne'ebé ita koñese hanesan ACIAR, ne'e hakarak kontinua nafatin hala'o parseria ho ita-nia governu Timor, hodi rezolve kazu balu ne'ebé ita iha, hanesan mós ohin loron maluk sira hotu mai partisipa kona-ba brucellosis iha Timor. Ida-ne'e la'ós atividade ida ne'ebé foun hosi governu Austrália nia apoiu mai Timor. Governu Austrália nia apoiu ba Timor liuhusi iha atividade oioin, hanesan ita hatene rasik, iha mós projetu boot balu liuhosi DFAT nian rasik hanesan iha tomak, iha parte peskiza nian liuhosi ACIAR nian iha Timor, kona-ba brucellosis ida-ne'e, kontinuasaun husi atividade balu kona-ba sistema hasa'e produsaun ai-animál iha Timor, hanesan rede kamodi ka karau ba moris di'ak ne'ebé ita hala'o ona iha tinan hirak liubá. Fiar katak liuhusi informasaun sira-ne'e komunidade iha Timor bele kolabora ho ita-nia peritu sira, tantu hosi Ministériu Agrikultura, ou nune'e mós hosi Ministériu Saúde, hamutuk tan ho peritu internasionál sira, bele deskobre buat ruma ne'ebé sai impedimentu ba sira-nia hakiak animál no seluk tan iha rai-laran. Peskiza ida-ne'e, ita haree hetan fundu hosi governu Austrália, hanesan ohin ha'u dehan liuhosi SIAR, maibé kolabora mós hosi Sentru Peskiza Internasionál Kanadá nian ida naran IDRC, ne'ebé hetan fundu, hamutuk rua ne'e, nia fundu 2 liu milhões Austrália nian. Karik ita bá dolar Amérika nian, 1 ponto, hanesan. Portantu, brucelosis mak moras zoonótiku ne'ebé transmite husi animál, hanesan karau, vaka ba ema. No brucelosis mós bele afeta ba karau nia reprodusaun, nune'e hamosu abortu, ne'ebé mak aumenta, entaun ida-ne'e fó mós impaktu ba uma-kain agrikultór sira-nia moris. Reportajen Olívio Silva, Matias da Costa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.